Bwoy. Stop ramping. Wah yuh drop and broke yuh foot? Alright, mommy. Di devil always find work gi idle people. Yo, youth, yuh look idle. Yuh want something fi do? Yeah, yeah, yeah. Rob one bank right now. Mi cyaan rob bank, yuh know, mi a coward. Mi a coward. Alright, mi want fi bun a spliff right now. Weh mi fi get weed from? No worries, man. Yo, dat bad, man, dat bad. So, weh lighter deh, weh lighter? Yeah, man, dat is it, man, dat is it. Yo, sir. How deh? You. How yuh, bredda? Mi yuh cousin. Mi nuh no cousin. Mi a devil, bredda. Yuh look idle, yuh want something fi do? Yeah, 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 mi idle. Yeah, man, yeah, man, yeah, man. Mi want something fi do. Alright. Rob one bank right now. Too far, too far. Too far, mi guy. Yo, gi mi all a di money now. Mi want all a di money now. Empty every money chain right now. Mi want some money right now. Rob mi a rob di place, yeah. Sir, wi nuh have no money, yuh know. Weh yuh nuh mean? No one bank dis. Sir, a one sperm bank yah, yuh know.